Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 25 hk'awꞈ August pa 23 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 10. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 10. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui ka tiꞈ yeˬ cawˇ ve ngaˇ ceuˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ taˍ leh a sheˍ tuˇ co-e hk'a gaˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ laˬ ve teˇ maˬ lehˬ, naˍ riꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ mehˆ ceh k'ai chehˇ ve naˍ riꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui maˇ awˬ ve naˍ riꞈ lehˬ, awˬ taˍ ehˉ shehˆ taˍ te leh caw chehˇ ve naˍ riꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ awˬ ve yehˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi a ciˉ nyi sha ve yoˬ. Yaꞈ nyi iPhone k'oˆ ve smart naˍ riꞈ teˇ hpaˍ chaw nyiˉ a leh nyi ve teˇ hpaˍ chi awˬ ka naˉ mehˆ pa taw, awˬ taˍ ehˉ caw ve maˇ mawˬ kaꞈ, naˍ riꞈ k'oˆ laˇ k'o awˬ taˍ ehˉ caw ve, awˬ taˍ shehˆ taˍ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo zuhˬ jaˇ ve teˇ taˍ lehˬ, second hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ k'ai te g'aw k'ai chehˇ ve, zuhˬ jaˇ ve teˇ taˍ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ k'ai ve, hk'aˬ nyiˇ miˬniꞈ hk'aˬ nyiˇ naˍ htiˇ gaˬ ve le, hk'aˬ nyiˇ miˬniꞈ gaˬ ve le, miˬniꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, chi ve awˬ hk'aw leh a ciˉ zuhˬ ve teˇ taˍ hpehꞈ leh, chi suhˉ ve teˇ maˬ chi awˬ naˍ riꞈ, awˬ naˍ riꞈ, hk'aˬ nyiˇ ชั่วโมง gaˬ ve le, hk'aˬ nyiˇ naˍ riꞈ gaˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ naˍ riꞈ tcuhˉ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naˍ riꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riꞈ, 10 naˍ riꞈ hk'aˬ nyiˇ miˬniꞈ gaˬ law tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. 10 naˍ riꞈ hkawehˇ gaˬ law mehˍ, 11 naˍ riꞈ leh 15 ชั่วโมง gaˬ law mehˍ, awˬ laˇ lehˬ laˇ ceuˬ ve chi hk'e ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve naˉ. Oˇ k'o chi hk'e te yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ keu g'aw ve teˇ maˬ cawˬ ve chi, teˇ nyiˇ shehˆ g'aw chehˇ ve second k'oˆ ve naˉ, teˇ nyiˇ shehˆ te, yawˇ chaw 60 pawˆ hpehꞈ la htaˇ, 1 miˬniꞈ cawˬ ve pa taw leh 60 pawˆ ve chi ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ keu le. Oˇ ve maˇ cawˬ k'o hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve naˉ. Oˇ teˇ nyiˇ shehˆ te k'ai chehˇ ve teˇ suhˍ suhˍ ve nawˬ maˇ keu g'aw maˇ k'oˆ a ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, miˬniꞈ k'oˆ ve lehˬ naˍ riꞈ k'oˆ ve chi ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chi le. Dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, 1 naˍ riꞈ gaˬ ve hk'aˬ nyiˇ miˬniꞈ gaˬ ve k'oˆ ve chi, oˇ ve second k'oˆ ve chi g'ehˇ cawˬ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ g'a. Naˍ riꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ k'oˆ leh ka naˉ mehˆ pa k'ai chehˇ ve maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ nyiˇ naˍ riꞈ gaˬ ve hk'aˬ nyiˇ miˬniꞈ gaˬ ve kaꞈ shiˍ maˇ g'a. Oˇ k'o chi hk'e ve oˇ ve chi a, chi hk'e ve cawˇ a laˇ k'o, zuhˬ ve, zuhˬ chi hk'e chi suhˍ suhˍ teˇ maˬ cawˇ a laˇ k'o, naˍ riꞈ kaꞈ miˬniꞈ kaꞈ cawehˇ ve yoˬ. Chi suhˉ teˇ maˬ maˇ cawˇ laˇ k'o hk'a peu-eˬ maˇ cawˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ keu g'aw htaˇ, oˇ ve chaw i jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ. I jaˇ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ k'o, uiˍ ve hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve. Yaꞈ shawˉ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 16 ka naˉ 10, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ. I ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw second maˇ cawˇ k'o, naˍ riꞈ miˬniꞈ maˇ cawˇ g'a. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chi cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ maˇ nyi mawˬ g'a kaꞈ, maˇ shiˍ cehˬ g'a kaꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ awˬ lawn peu teˇ maˬ bon lawˬ ve le, prayer tehꞈ k'oˆ ve bon lawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw ve naꞈ uˉ te ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve ceˇ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, bon maˇ lawˬ htaˇ G'uiˬsha maˇ chehˇ. G'uiˬsha chehˇ tcuh g'aˇ k'o bon lawˬ, bon lawˬ bawˬ ve chaw geh G'uiˬsha maˇ chehˇ. Bon lawˬ k'o G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ 6:12 hk'aw teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ bon lawˬ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:11 awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve k'o, daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ k'o naˉ, nawˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ neˉ awˬ yaˇ hkanˍ awˬ mvuhˇ a lawˬ k'o haˉ pui shiˍ maˇ piˇ, ngaˇ lawˬ k'o awˬ vuiˬ maˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ hui aꞈ kehˉ daꞈ awˬ pa aꞈ kehˉ daꞈ ve yehˬ leuˉ leh daꞈ ve piˇ laˇ tuˬ yehˬ chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ maˇ shiˍ k'o Liꞈ hpu awˬ g'aw maˇ puiˉ. Chi pa taw Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi aꞈ, Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o, liꞈ maˇ g'aw shiˍ paˍ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ na ve, yaꞈ nyi awˬ co-e cuˇ yiˍ cawˬ la pa taw, Liꞈ hpu g'aw keu ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu nawˬ g'aw tuˬ maˇ loˍ hpaw piˇ-a k'o g'aw laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw chaw yaˇ naˍ paw na ve chi hk'a lehˬ na maˇ g'a. Chi pa taw Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a, bon lawˬ ve aꞈ kehˉ a yehˬ maˇ uiˍ jaˇ k'oˆ k'o, nawˬ hui a maˇ cawˇ naˉ nehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, a yehˬ uiˍ jaˇ ve chaw bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve k'o, chaw nawˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ kaꞈ, nawˬ liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, nawˬ naˍ paw maˇ kaˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ, bon lawˬ ve awˬ lawˬ g'a ve, nyi ma hk'aw lawˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve law le. Chi pa taw tawˇ maˇ yaw puiˉ, mehˆ maˇ mawˬ, naˍ paw maˇ kaˇ kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve chi awˬ bon lawˬ ve. Liꞈ hpu g'aw ve awˬ liꞈ maˇ shiˍ k'o g'aw maˇ g'a. Bon lawˬ ve awˬ liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ g'aw lawˬ g'a ve pa taw bon lawˬ ve teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, shaˉ g'awˬ caˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ riˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ keu g'aw ve, teˇ nyiˇ shehˆ te k'ai chehˇ ve awˬ taˍ ehˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve maˇ cawˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ maˇ caweh ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve praise tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 19:5 awˬ hk'aw lo nyi, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve oˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, chiˇ mvuh ve chi teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ leh, G'uiˬsha geh gaˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 50:23 awˬ hk'aw lo k'o, naˉ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a leh chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 22 ka naˉ 50 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve, awˬ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, awˬ vuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ, 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ, oˇ hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ mawꞈ k'aw g'aw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ chi awˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Naˍ liꞈ awˬ hk'aw lo sehˉ kaˆ k'ai chehˇ ve naˍ liꞈ awˬ caˆ ehˉ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve lehˬ, chi miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, paw la sha la ve, kanˉ te ve, sha hteˇ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ teh ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le, Roˉmaꞈ liꞈ 8:29 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, caˇ nyi lawˇ nyi ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3:18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh te laˇ chehˇ ve ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:21 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le, chi miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve, paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma ve le, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ to chi G'uiˬsha gu te laˇ leh, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ venˇbaˆ taˍ ve taˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ lonˉ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve, bon hkawˇ na ve, a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi a, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Chi ve maˇ k'ai k'o, chi ve maˇ cawˬ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ-oˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a te le, pa fawˇ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o pa fawˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ le k'o, ngaˬ hui laꞈ ha a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te ve g'a cawˬ piˇ ve naˉ, Yaˍkoˆ liꞈ 2:17 awˬ hk'aw lo yonˍ ve lehˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve k'o naˉ, ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ k'o maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'oˆ laˇ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ ve, te ve k'oˆ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ g'a cawˬ ve k'oˆ ve, maˇ te k'oˆ ve maˇ hpehꞈ le, maˇ te maˇ k'ai maˇ laˬ maˇ caˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ. G'a te ve, g'a k'ai ve, g'a laˬ ve, g'a k'oˆ ve, g'a yaw ve, g'a piˇ ve, te ve k'oˆ ve hpawˇ lo ngaˬ hui g'a chehˇ a ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw nawˬ te htaˇ nawˬ g'a ve, nawˬ maˇ te k'o maˇ g'a. Kanˉ maˇ te chaw k'o awˬ taˇ caˍ k'oˆ ve naˉ, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te ve, teꞈ chiˉ maˇ la tuˬ maˇ te ve, teˇ hinˉ g'a paˍ k'o awˬ baˬ hpawˇ lo moˬ naˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu k'oˆ ve hk'e le naˉ, pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw jehˇ a tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ te lo lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh kanˉ te lo lo g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo i jaˇ k'oˆ kaꞈ ka tiꞈ g'a yeˬ cawˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ chi, shu aꞈ piˇ ve le, hpeˇ k'oˆ ve piˇ ve, piˇ ve tanˇ ve, ga ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, Kehˉsaˍ ve mawˇ k'o Kehˉsaˍ piˇ-oˆ, G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ g'a hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve k'awˇ pun awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le ha lehˬ ha k'a hpu tanˇ laiˉ ceuˬ tanˇ ve piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a cawˬ ve, chi ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve maˇ cawˬ k'o nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Teˇ chi teˇ pun teˇ pun kaꞈ nawˬ te maˇ g'a, hpu tanˇ kaꞈ nawˬ maˇ keu g'a k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ te maˇ g'a, hpu taˇ kaꞈ keu ve kaꞈ, awˬ liˇ shiˉ ceh neˇ shoˍ ve hk'e ceh te k'o, nawˬ neˇ yaˇ hk'e ceh hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh cawˬ ve biˇ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a. Ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui naˍ riˍ tcuhˉ a ve hk'e le hpehꞈ leh, ngaˬ hui a ngaˬ hui maˇ keu g'aw a ve awˬ ceuˬ, 10 naˍ riˍ, 15 miˬniꞈ gaˬ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ nyi sehˆ kaˆ ngaˬ hui maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ sehˆ kaˆ oˇ ve maˇ cawˬ leh, miˬniꞈ leh naˍ riˍ chi cawˬ k'ai maˇ g'a ve pa taw, 30 sehˆ kaˆ k'o 1 miˬniꞈ, 30 miˬniꞈ k'o 1 naˍ riˍ oˇ ve sehˆ kaˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve, oˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ htaˇ naˍ riˍ leh miˬniꞈ leh naˍ riˍ chi caweh ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve leh awˬ hk'aw leh, teˇ nyi le Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve leh, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ shu htaꞈ piˇ g'a ve chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, jehˇ maˇ hpehꞈ leh g'a te loˆ loˆ ve awˬ ceuˬ. Sehˆ kaˆ leh taꞈ sehˆ kaˆ caw tuˬ ve chi maˇ jehˇ jehˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caw lo, yawˇ jehˇ laˇ k'o awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ jehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o chi ve jehˇ k'o hk'a peuˬ jehˇ ve yoˬ. Chi ve maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ chi ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ ka tiꞈ yeˬ cawˇ ve i jaˇ ve sehˆ kaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ te k'ai g'a chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo huˉ yeˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, caˍ laˇ tawˇ laˇ, feuˉ laˇ deh laˇ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh chi teˇ shiˉ kaꞈ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ cawˇ ve i jaˇ-oˬ ve kanˉ ehˉ ngaˇ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, i jaˇ leh shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te loˆ loˆ leh te chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kuiˬ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ ha k'ai tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha laˇ tcuhˉ laˇ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e chi miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ, shoˍ shaꞈ tuˬ peuˬ taˆ tuˬ awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ teh taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˇ teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma dawˇ i geh ve gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ bon hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon hk'a biˇ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ g'a caˇ ve g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la mvuh la paw la sha la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Yawˇ hui hpehꞈ cawˇ ve hk'a peu-eˬ te piˇ maˇ g'a htaˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ biˇ kuiˬ awˬ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ hk'a leh gu g'a te g'a tuˬ awˬ pon leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ lo k'ai gaˬ laˬ gaˬ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ ceuˬ ve tcuh k'ai tuˬ k'o, a shu te